So i gychwyn off, dwi'n di turbochargio'r mac and cheese, dwi'n bach o garlic, chili, ionyn. A i fi, ti'n methu cael mac and cheese heb smoky bacon, really da. So, mae smoky bacon just yn turbochargio bod dim, ynddi? So, allan ni'n olo pan da chi'n neud yr essential trip nesa, ia? Mae mac and cheese yn essential, ynddi? Iawn ta, fewn o'n i'r padall, mae'r padall yn eisa boeth. So dim olew yn hwn, achos mae'n llwyth o fat da ar y bacon, so sizzle, sizzle. Ti eisiau fod yn bold o'r cwcio'r bacon fe, ti'n eisiau llosgi fo, ti eisiau fod mynd efo i'r edge. Rhawn efo'r chili garlic a'r onion. A dwi wedi troi y glas lawr rwan, os dwi eisiau swetio'r garlic, onion a chili yma. Ta maen nhw'n golden, maen nhw'n absorbio'r bacon fat na i gyd. Be di wella? Iawn ta, caws action amdani, ia? Gyda fi caws is next level o fama. Twa, iwsiwch chi unrhyw caws dach yn y fridge. So Derily triangles neud y job i fynd, twa. Ond fama, dwi'n bach o aged gouda. Oh, dwi'n lofio smell caws ffynci, ia. Dwi'n bach o gruyere, mwyn am di toddi yn real. Bach o parmesan. Cheddar Cymreig. So, da chi'n mynd am loads o bob un, just dipyn bach. Ideal. Caws sorted. Dwi'n mynd i cadw'r parmesan tan diwadd. Rwan amser am cheese sauce, ie? Iawn. Chwn menyn. Fewn efo'r blawd, ond peidiwch ar llosgi'r menyn. A mae'n essential ti'n cwcio'r blawd allan yn iawn, t'wo. So dim byd mwy trist fi pan dwi'n brathu fewn i llwyad o mac and cheese a mae'n greini, t'wo. A hynna ti'n cael pan ti ddim yn cwcio blawd yn iawn. Llefrith. Slo bach. A wedyn roed y caws fewn. Handful ar y tro, ti'n eisiau troi llwyth o caws i fewn. Waw. A mae yna wan, ddim yn sydyn yna. A to, unwaith ti'n cael y consistency yna, ti di neilio i, mae yna. So, fewn efo'r bacon, ionyn, garlic a chili. A to me, dwi'n buzzing. Bicycletti. Yw'r hanner pac, ia. Ti ddim eisiau overcwcio'r pasta, so ti eisiau cwcio fe al dente, achos mae'n di cwcio mwy wedyn yn y popeth. Iawn ta, mae'r pasta ma di cael 5 munud. Mae'n barod, iawn. Tip da fyd, ydy y sauce ma yn really silky, just as usual, dim bach o'r dŵr y pasta. Iawn ta, dreinio'r pasta. Pasta bits mae fewn. Fewn efo'r... le ar hwnna! So cael dim bach o texture ar y mac and cheese ma. Dwi'n iwsio'r tortilla chips. Just... So, fyddwch chi iwsio breadcrumbs. Os da chi isio, to. So, fewn efo'r topping, e. Waw. A gorffan ni off. Efo bwrw glaw parmesan ar ei. Oh my god, starfio ar e. Yeah. A fewn i'r popdy ni, ia. Ryw 180. Am ryw 20 munud, hanner awr. Just checio'r efo, ti eisiau weld y top yn golden brown. Dwi eisiau weld y caws na'n bybod drosodd. A barod pan mae'n barod, yndi. So, glasio dy win amdani, ia. Iechyd da, ia? Iawn ta, mae'r bad boy ma'n gorfod yn barod o'n di. Mae'r smell yn unreal yn barod. O! Mae'r caws ma'n bybl fatha golden cheese lava. Fewn ar y money shot ar yna. Fewn ar y money shot. Waw. Iawn.
O, mae'r crunch na, ha blas y cheese sauce, so remeindio fi o childhood fi'n bita Finders crispy pancakes, cheese and ham na, ond million times mwy next level. O,